All India Radio Churachandpur, dak 6 leh min 20 ahih toh kitonin Paite program hun pat ahi. Hong kipuang khiakna FM 101.4 megahertz. Ngaikhetu tengteng na vek un zingkal pha. Tu zingkal a dinga thupi, zawnna tuh hiamgamna taklatna thupi pen ahi. Tu zingkal Paite program hun ah phatna la EBCC Central Choir te apan leh COVID-19 toh kisai theih ding leh hih dingte puankhiakna i nei ding. A masapen in phatna la EBCC Central Choir te apanin a thupi sa ahi chih i ngaikhe ding. A ban a i ngaih ding, Ka Manglunna, G. H. Mangtungnung in a gelh, i ngaikhe ding. All India Radio Churachandpur tun COVID-19 toh kisai a kiveng ding dante simkhiakna kon nei ding. Mipi omkhawmna munte ah pai ken, mi toh kinai lua a omlouh ding. Kholak pawtna ding na neih leh, a lou theilou na neih leh, muktuamna zangin zang ngeingei ding ahi. Mi toh kichibai louh a hoih ding. Gawl tuilum a khuah leh tuilum dawn gige chindan in neih sawm in. Sahbon leh tui zangin na khut sil siang gige in. Na khut mit a muh in siang mahleh, sawp siang louin na mit, na nak, na kamte mawk hoih ken. An leh meh a hithei tanin a khing nek louh a hoih. Mimal damtheihna leh sianthouna ngai poimoh inla kembit in, ei kikepna banga hon kem thei Pathian muangin pilvang takin khosa in. COVID-19 veitute leh a inkuante toh kisai a i theih ding. COVID-19 apan a kivenna dia khumtuam a omte midangte lohsawn louhna dia kikhum tuam ahihmanin phathuai uhi. Hiai natna hi ana vei kha a damsiangte, tate leh a sungkuante tuam et kenla hanthawn zaw in. COVID-19 ahihkeileh coronavirus natna hi kuamah ut thu a vei nuamlou ahi chih na lungtangin koih inla, a vei khate leh a sungkuante ensan kenla, kingaisia leh lungkham ding uh ahi chih theihpih kawm a, leh salam in hanthawn kawmin panpihtu hih sawm in. COVID-19 douna a matawng a malatu doctor, nurse, police, ninhah siang pawlte mipite'n kithuahpihna khut taklam i piak kiphamoh hi. Amaute'n hanthawnna leh pahtawina tangtak mahmah uhi. Mipite kianga kizaksakna poimoh thupuan. Novel coronavirus COVID-19 mahni leh midang kiven ding dan hiai bang ahi ding. Hih dingte, na khut sahbon leh tui in sawp siang gige in, alcohol based hand sanitizer leh zat theih ahi. Na khut mit a muh in siang mahleh sawp mun a hoih penpen ahi. Khuh hiam, hahchia hiam hun chianga romol, handkerchief ahihkeileh tissue paper a i nak leh kam hum dih ahi. Tissue zatsate nin bawm ah paih pahpah dih ahi. Khosik, nak haksa, khuh a na om leh doctor kiensak pah in, na kam leh na nak tuam in, mipi kikhopna ahi thei tanin tel louh a hoih. Hihlou dingte, khosik, khuh chihte a neih leh mi toh kihahnaih louh a hoih. Na mit, nak, kamte khut sil louin khoih ken. Mipi lakah chil siat louh a hoih. Hiai bang kiginmohna na neih leh District Hospital zuanin ahihkeileh phone number 03852411668 helpline ah leng kan theih ahi. All India Radio Churachandpur tun i la ngaih i sunzom ding a, Kumpite Kumpi chih i ngai ding. Mi khempeuh in nunnuam in zaila awi zel un, Jesu kumpi hi. Mi khempeuh in nunnuam in zaila awi zel un, Jesu kumpi hi. Mi khempeuh in nunnuam in zaila awi zel un, Jesu kumpi hi. Kumpite kumpi pa Jesu hi, Jesu hi. I Toupa Jesu in thupina lalna nusia in, a hon nilh luat manin, a nak a luang, kasa mawhsiatna namkim toh a, nang leh kei a hi. A hun tan tak thupi, ginglou mite na gin theihna mun, lei kiang chih pan pai ni. Mite kumpipa Jesu hi, Jesu hi, Jesu hi, Jesu hi. EBCC Central Choir te apan mahin Ka Gam Uh Damsak In chih i ngai ding. All India Radio Churachandpur, nitaklam hun seh nihna dak 5 leh min 30, Paite program hun ah phatna la, Zion BYF EBCC te apan leh Thangchinkhum leh a lawmte apanin ngaihna om ding. Tun, dak 6 leh minute 40 hong ging ding toh kitonin i hun uh bei nawn ta. Mun chih a Paite program ngaikhetu tengteng na vek un hun zat nuam.